Jo, leewa Frint. Ons vondoagsche Varsch hab ekj jenomen ut 2. Korinta 9, Varsch 6. Sajcht: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten, un wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Dit well ons sajen, wan wie reed sent, wan doa wäm to halpen fält, doa sent Menschen, dee fälen eenjemol to halpen. Veleicht es et met Jelt, veleicht es et met een Dach Tiet nämen. Oba wan wie reed sent, om dän Näakjsten halpen, wiels dan woa wie von däm Voda em Himmel uk arnten. Wan wie hia Menschen nich woaren väl jäwen, wiels wie woaren sea spoaren, wie woaren bät jietzich sennen, ons woat daut aula too schod sennen toom jäwen, dan woat de Voda em Himmel ons uk nich soo jäwen. Wan wie reed sent to jäwen, wan wie op sent, välmols es daut, du darfst die weinich Tiet jäwen fa dän Näakjsten, dan räakjent hee aun, daut daut soo väl, daut es soon grootet Jeschenkj, soo waut Feinet. Un ekj well junt Moot moaken, wan wie ons Tiet nämen fa onsen Näakjsten, wan wie nich soo denkjen, ekj hab nich, kjeen Jelt om dän Näakjsten halpen. Wan wie halpen, wua et fält, de Har woat daut rikjlich säajnen. Mucht de Har met junt sennen derch dise Wäakj.